Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos un día más a Da Express, tu canal de confianza del mundo del corazón. Y os traigo a Carmen Borrego. Una Carmen Borrego que, hombre, los que llevamos años y hemos estado trabajando con ella, siempre hemos dicho la falta de educación y la falta de... Sí, sobre todo la falta de educación. Yo personalmente me peleé una vez en directo porque ella me dijo varias cosas que es verdad que en televisión no se oyeron muy bien, pero quedó claro, si uno se fijaba, en la educación que tiene esta señora. Digo señora porque no me gusta faltar el respeto. Estamos viendo a una Carmen Borrego en Supervivientes que, aparte de querer abandonar Superviviente, no hay día que no lo diga. Me extrañó, por cierto, mucho anoche que no dieran en ningún momento que ha tenido que ser atendida por el médico. Me extrañó. A lo mejor la están cuidando un poquito. Bueno, no a lo mejor, seguro que la están cuidando. Pero vimos a una Carmen Borrego como nunca la había visto el gran público. Eso no quiere decir que los que hemos coincidido con ella trabajando en alguna que otra ocasión conozcamos ya a quién es Carmen Borrego. Hemos visto a una Carmen Borrego que no se corta. Pedos, eructos, ronquidos. ¡Qué vergüenza! Sería una vergüenza para cualquier persona. Pero Carmen Borrego, con lo fina que se ve ella, con lo educada que se ve ella, con lo que siempre ella dice, buena familia, tal. Carmen, estás quedando retratada. Día a día, minuto a minuto, vídeo a vídeo. Estamos viendo a la auténtica Carmen. Y aparte no disimula nada. Si se tiene que pelear con Quique Calleja, que es la única persona que ahí la puede entender un poco, se pelea. Así estamos viendo a un Quique Calleja que ya está pasando de ella. Si tiene que acordarse de la familia de alguno de los que están allí, se acuerda. Si te tienen que mandar a la mierda, te manda. Si tiene que... cualquier cosa. Estamos viendo en estado puro a una Carmen Borrego que la vimos en su momento cuando hicieron el reality de las Campos. Esos viajes a Nueva York con Terelu, con María Teresa. Pero cuidado, porque Carmen Borrego despegó hace ya muchos años y es la gran desconocida. Carmen Borrego, como la estamos viendo, no tiene educación, no sabe lo que es la educación. Qué bonito verse delante de millones de telespectadores, eructos delante de millones de telespectadores. Los ronquidos, bueno, los ronquidos, está dormida, no le vamos a culpar, pero los peditos y los eructitos, Carmencita, cómo se te ve el plumero, estás quedando retratada. Señores, comentadme lo que queráis aquí abajo en la caja de comentarios. Y otra cosa, si no estáis suscritos, suscribiros, que es gratis. Adiós.